Ang tini first day o office o phai achukha, hinkhe additional CEO bo oro tongo, tai simo ang poila swngmani no je kormochari rok, oro je authority tongnai rok, norok bahai nuk chini ADC administration no. Abo ani questions, ani proshno ni swngmani reason wngkhlai je kubui kubui je ADC ni phola, ADC ni je real spirit, constitutional spirit, abo ki oro chwng nuk de nuk, man de man. Ani bektigoto muchungmani haino je chini ADC administration o ekta khub ekta visible ebong transparency abo khub nango. Tabuk officer rok bo yang boss rok hai khlai khlai abo simi khlainai. Aswk jora tongkhlai abo agok maya. Ebong bibhinno category tongo kormochari rok bo. Borok no chwng maximum 75 to 80% office chole thani borok no khub important. Tini ang naimani ani bektigoto opinion je chini ADC, chini je administration o tongnai rok, borok bai chwng close ekta reaction kiba discussion abo khub tongnani nango. Borokni various problem tongmano, jeta chwng overlook khlainani nai tongo. Kintu obo chwng transparency phainani wngkhlai borokni advice, borokni problem, tei administration ni nahormung, borokni advice. Obo simultaneously ekta team work hai tei thangnai. Boni bagwi ang bektigoto jodi ang kunodin phano sujug manwi thangkha wngkhlai, obono ang sob somoi stress khlainai je chini political authority, administration tongnai bo ekta political line ni borokno borok authority, political boss tongo. Ebong borokno bo je stream tongmani, o stream ni chaloknai rok, hwnkhe borokni respective department rok bo sob somoi update de ong, update kwrwi wngkhlai bo jaga obo ongya wngwi tongkha. Abo jodi abo bo jodi khlai maya wngkhlai, abo pending, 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 onek din pending wngkhlai, bo tai ong maya wngnai. Boni bagwi khub smartly ani advice tongnai je kormochari wngthung, je authority rok tongnai, chini close relation from top to bottom, abo jodi tongmankhlai, ang 6 bosor TRPC corporation kaisa rubber plantation ni ang chalogwi phaio state government no, aphuru bo ang nukmani je staff ni kaisa interaction daily wngya phano twice in a week interaction nang se nang. Bahai chalogo, bahai to wngya khali team khawi borok field o thango, chwng field o thango. Ang chairman thango, MD loge phaio, tei technical officer bo phaio, rubber kainani wngthung, oro group swnamnani wngthung, borokno nok bahai rinai, bahai rubber chara rinai, bahai khlaina clone clone bahai khlainani, seed bahai khlainai, smoking house borok khlainai, obo bo beneficiary rok bai salaio chwng. Khub team work kaisa mojbut khlainai. Jokhon team work thango, aphuru le jekunu department bini prosperity bo kamani tongo. Ebong protek staff rok pokmai tini jora no borok telephone khlaio. Nini organizing system chwng tabuk bo maya wngwi tongkha, chwng tamo khlainai. Je borok bai chwng obo borok bwswk kaham hamya ang bichar khlaiya. Kintu ning ani staff de, ao, khe phaidi. Nini experience, ani experience ekloge khlaiwi je program tongmani rok, government program tongmani rok, bahai bono chwng implement khlainai. Haitwino ADC bo a stage bo borok tongo, ang bisas khlaio. Kintu obo jodi obhab wngkhlai a jagao, chwng onek kosto wngo. Ebong kaisa department bai tongya borok, bibhinno department o borok in charge ba aborok bo ekta borok organize khlainani khub rwngnai nangnai ebong rwngwi no field o jokhon thango beneficiaries khe bo tong. Ani ba plantation ni ongya ba, ongya phano kaisa department ni bibhinno program tongo. Fishery tongo, nini animal husbandry tongo, tai PW bo tongo, bibhinno tongo, borokni plan le tongo. O plan wise borok jodi khlai man khlai, ani bono advice wngnai je grassroot level o borokni department ni main topic, main objective no borok tonman khlai, aro aboni borok rok bo borok bwkha rinai, ebong borokni bo in 2-3 months time, talnwi taltham bisingo borokni ekta change phaina bwkha o, je borokni satisfaction, tabuk je chini ADC authority rok chwngno bengwi tangmani, abo bo khlai samani rok bai, samani bai samung mili tongo. Abo kintu khub important wngjago. Hai tei borok thangmani bagwino chwng kunu jaga reform nangkhlai, reform chwng sohayota, chwng chubama ri mannai, ebong chwngbo swrwngnai je chini CEM, EM rok, borok khe political authority wngo, borokni decision no final wngnai, ebong borok bai chwng time to time interaction khlaiwi, ebong nearest touching subordinate officer rokno bo chwng nungwi borok bai bo chwng interaction ma khlainai, particular kaisa PWD wngthung, kiba tribal related rehabilitation wngthung, kiba education wngthung. Obo twi rok bo chwng one by one chwng khlai jodi thangmang khlai, in 5 year term o a great change chwng nuknani ani asa tongo.